bersama Kak Kena. Senang sekali hari ini bisa kembali mengajar kamu yang ada di rumah. Nah, adik-adik, hari ini kita akan memulai ibadah sekolah minggu kita. Sebelumnya kita berdoa ya. Tuhan yang baik, terima kasih karena waktu yang Tuhan izinkan kami boleh menikmati firman Tuhan. Dan terima kasih untuk sepanjang minggu Tuhan sudah menyertai kami. Tuhan, kami mau memuji Engkau. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa, amin. Nah, adik-adik, siapa orang yang paling hebat yang ada di seluruh dunia? Wah, mungkin kamu berpikir tentang Superman atau Spiderman. Itu hanya dongeng, itu hanya cerita, itu tidak nyata. Tetapi, tahukah kamu ada yang sungguh-sungguh nyata, dia ajaib. Dia bisa melakukan apa saja. Bahkan ia bisa menyelesaikan masalahmu. Siapa dia? Yaitu Jesus my Lord. Nah, kita akan belajar hari ini lagu baru kita, yaitu Tuhanku Sungguh Ajaib. Kamu bisa baca di sini, yaitu Tuhanku Sungguh Ajaib, Tuhanku Sungguh Ajaib, Tuhanku Sungguh Ajaib, Tuhanku Sungguh Ajaib, Jesus my Lord, Dia menyertai aku. Tuhan katakan aku mengasihi engkau. Ayo percaya Tuhan sungguh ajaib. Kita akan nyanyikan lagu ini, adik-adik mendengar dan kakak saja yang nyanyikan. Tuhanku sungguh ajaib, Tuhanku sungguh ajaib, Tuhanku sungguh ajaib, Jesus my Lord, Dia menyertai aku. Tuhan katakan aku mengasihi engkau. Ayo percaya Tuhan sungguh ajaib. Lagunya itu ya, kita akan nyanyikan lagi bersama-sama. Tuhanku sungguh ajaib, Tuhanku sungguh ajaib, Tuhanku sungguh ajaib, Jesus my Lord, Dia menyertai aku. Tuhan katakan aku mengasihi engkau. Ayo percaya Tuhan sungguh ajaib. Nah, lagu kita hari ini Tuhanku ajaib. Apa itu ajaib? Ia luar biasa, dahsyat, Dia hebat. Siapa Dia? Jesus Tuhanku, yaitu Tuhan Yesus. Tuhan Yesus adalah anak Allah yang sempurna. Ia sudah datang ke dalam dunia ini untuk menyelesaikan masalah terbesarmu, yaitu dosamu. Dia mati dan Ia berkata ketika kamu percaya dengan Dia, Ia selalu menyertaimu, bersamamu, dan Ia sangat mengasihimu. Oleh sebab itu kamu perlu percaya kepada Dia karena Dia Allah yang ajaib. Lagu kita hari ini mengatakan bahwa Tuhan Yesus hebat, Dia luar biasa, dan Ia senantiasa bersama anak-anak yang sungguh-sungguh percaya kepada Dia. Kita nyanyikan ya. 1, 2, 3. Tuhanku sungguh ajaib, Tuhanku sungguh ajaib, Tuhanku sungguh ajaib, Jesus my Lord, Dia menyertai aku. Tuhan katakan aku mengasihi engkau. Ayo percaya Tuhan sungguh ajaib. Tuhanku sungguh ajaib, Tuhanku sungguh ajaib, Tuhanku sungguh ajaib, Jesus my Lord, Dia menyertai aku. Tuhan katakan aku mengasihi engkau. Ayo percaya Tuhan sungguh ajaib. Bagi kamu yang sudah percaya kepada Tuhan Yesus, ingat bahwa kamu perlu percaya terus kepada Dia. Ia luar biasa, Dia hebat. Ia sanggup menyelesaikan apapun
apapun masalahmu. Nah, kamu yang belum percaya, Ia juga Tuhanmu. Ia mati juga untuk kamu. Bila kamu percaya kepada Dia, Ia senantiasa menyertai kamu dan dimanapun kamu berada. Bahkan Ia menolongmu saat-saat kamu sulit. Nah, adik-adik, kita nyanyikan lagu ini ya bersama-sama. 1, 2, 3. Tuhanku sungguh ajaib, Tuhanku sungguh ajaib, Tuhanku sungguh ajaib. Jesus my Lord, Dia menyertai aku. Tuhan katakan aku mengasihi engkau. Ayo percaya, Tuhan sungguh ajaib. Lagu kita nanti kamu bisa belajar lagi ya. Terima kasih dan sebentar kita akan mendengarkan ayat hafalan. Adik-adik, mungkin saat ini kamu berpikir, rumah adalah tempat yang paling aman untuk kamu dan terbebas dari virus corona. Tapi jika seorang keluargamu keluar rumah, ia akan bertemu dengan banyak orang dan ia bisa terinfeksi virus corona. Ayat hafalan kita hari ini akan menolong kita mengetahui tempat yang paling aman untuk kita. Ayat hafalan kita terambil dalam Mazmur pasal 46 ayat 2. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan, sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Mazmur 46 ayat 2. Kakak sudah salin ayat hafalannya dalam alat peraga. Kita akan membacanya dari alamat, isi kembali ke alamat. Mazmur 46 ayat 2. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan, sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Mazmur 46 ayat 2. Kakak akan menjelaskan arti dari ayat hafalan kita hari ini. Allah adalah pencipta. Ia yang menciptakan kamu. Ketika kamu percaya kepadanya, Ia tempat yang paling aman untuk kamu berlindung. Ia juga akan menolong kamu di saat kamu berada di dalam kesulitan atau di dalam ketakutan. Bagi kamu yang sudah percaya kepada Tuhan Yesus, kamu bisa percaya dan bisa datang kepada Allah. Dia adalah tempat yang paling aman. Kamu bisa ceritakan semua masalahmu. Ia akan memberimu kekuatan untuk melewati masalah-masalah yang kamu hadapi saat ini. Bagi kamu yang belum percaya kepada Tuhan Yesus sebagai juru selamat, masalah terbesarmu adalah dosa. Ketika kamu percaya kepada Tuhan Yesus sebagai juru selamatmu, dosamu diampuni dan kamu bisa datang kepadanya dan percaya Ia akan menolong kamu. Kita akan kembali membaca ayat hafalan kita sekali lagi. 1, 2, 3. Mazmur 46 ayat 2. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan, sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Mazmur 46 ayat 2. Artinya, Allah adalah tempat yang paling aman kita berlindung, dan Ia akan menolong kita ketika kita percaya kepadanya. Ayat hafalan kita hari ini jangan dihafal hari ini saja ya, harus dihafal sepanjang minggu ini. Akan mengingatkan kita bahwa Allah adalah tempat yang paling aman untuk kita berlindung. Nah, adik-adik, apa yang membuat kamu takut saat ini? Pasti kamu berkata bahwa itu tentang virus corona. Bukan hanya kamu, tapi bahkan semua orang di seluruh dunia sangat takut saat ini. Nah, adik-adik, di dalam Alkitab juga dikatakan bahwa ada beberapa orang yang takut pada peristiwa yang berbeda. Mereka adalah murid-murid daripada Tuhan Yesus.
Mereka takut saat berada di air. Nah, adik-adik, ketika suatu hari Tuhan Yesus mengajar orang banyak. Nah, setelah itu ia berkata kepada murid-muridnya untuk pergi dengan naik perahu. Lalu murid-muridnya mereka pergi bersama dengan Tuhan Yesus, mereka naik ke perahu. Nah, murid-murid ini mereka sudah terbiasa membawa perahu karena mereka adalah nelayan. Mereka mendayung terus. Wah, tiba-tiba ada angin. Nah, pada awalnya angin itu tidak terlalu besar. Mungkin pertama tiba-tiba angin itu semakin lama semakin kencang. Bahkan Alkitab mengatakan angin itu mengakibatkan adanya badai yang besar, sehingga membuat para murid-murid pada saat itu mereka kewalahan. Walau mereka terbiasa, tetapi kali ini mereka sangat ketakutan. Mereka berusaha untuk mengeluarkan air yang ada di dalam perahu mereka. Nah, adik-adik, saat itu Tuhan Yesus ada bersama dengan mereka. Tuhan Yesus di paling belakang perahu itu, ia sedang istirahat. Mereka berpikir, bagaimana ya dia bisa tidur dengan nyenyak? Apakah dia tidak peduli dengan badai ini? Lalu salah seorang murid daripada Tuhan Yesus, mereka datang untuk membangunkan dia. Dia berkata, "Guru, apakah engkau tidak peduli kalau kita akan tenggelam?" Wah, adik-adik, tahukah kamu situasi di sekitar para murid telah membuat mereka merasa sangat takut. Apakah situasi saat ini juga membuat kita takut? Ada banyak hal yang membuat kamu menjadi takut. Takut kalau kamu terinfeksi coronavirus. Atau saat ini kamu takut karena bapak atau ibumu mereka sedang kehilangan pekerjaan. Kamu takut bagaimana kamu akan tercukupkan kebutuhannya dan kebutuhanmu juga. Masalah ini membuat kamu menjadi takut, bahkan membuat kamu lupa bahwa Yesus dapat menolongmu. Jika kamu sudah percaya kepada Tuhan Yesus, ya, percayalah kepada Tuhan Yesus akan menolong dalam situasi sulit. Percayalah kepada Tuhan Yesus akan menolongmu dalam situasi sulit. Nah, susah bagimu untuk percaya kepada Tuhan Yesus. Ingat, di dalam firman Tuhan dikatakan di dalam Yohanes 16 ayat 33 mengatakan bahwa semuanya itu kukatakan kepadamu supaya kamu beroleh damai sejahtera dalam aku. Dalam dunia kamu menderita penganiayaan, tetapi kuatkanlah hatimu, aku telah mengalahkan dunia. Tuhan Yesus mengatakan bahwa ia bersamamu dalam situasi, bahkan dalam kesulitan apapun. Dia menolongmu, ia mau kamu mendapat sukacita, bahkan damai sejahtera yang daripadanya jika kamu sungguh-sungguh percaya kepadamu. Yesus mau kamu untuk mempercayai Dia ketika situasi di sekitarmu membuat kamu menjadi takut. Situasi di sekitar para murid-murid pada saat itu membuat mereka menjadi sangat takut, sehingga mereka datang untuk meminta Tuhan Yesus untuk menolong mereka. Waktu itu Tuhan Yesus bangun dan ia berkata kepada badai itu, "Diamlah, tenanglah." Tahukah kamu, tadinya badai itu sangat besar dan menggoncangkan semua murid-murid. Wah, seketika itu juga badai itu menjadi sangat teduh dan tenang. Wah, adik-adik, saat itu Tuhan Yesus ia memandang kepada para murid-muridnya. Karena apa? Karena mereka kurang percaya bahwa Tuhan Yesus ada bersama mereka. Tuhan Yesus berkata kepada mereka bahwa, "Mengapa kamu begitu takut? Di manakah imanmu?" Wah, adik-adik, Tuhan Yesus ia sedih ketika melihat para muridnya kurang percaya. Nah,
suatu hari juga para murid akan membuktikan atau akan melakukannya lagi. Apakah mereka juga sungguh-sungguh percaya bahwa Tuhan Yesus menolong mereka? Pada suatu hari ketika Tuhan Yesus kembali mengajar orang banyak, dan setelah itu ia menyuruh para muridnya untuk pergi menyeberang, sedangkan Tuhan Yesus pergi ke bukit untuk berdoa. Nah, saat itu para murid ini mereka pergi lagi untuk menyeberang, dan ketika mereka pergi, dikatakan bahwa angin datang, dan hingga para murid-muridnya yang ada di perahu itu mereka diombang-ambingkan oleh badai yang sangat besar, membuat mereka jadi takut. Waktu itu Tuhan Yesus, walaupun ia tidak ada di sana, tetapi ia tahu bahwa murid-muridnya sekarang mereka sedang dalam ketakutan lagi. Adik-adik, saat itu Tuhan Yesus ia datang kepada para murid-muridnya. Ketika para muridnya melihat dia, mereka berpikir, itu pasti hantu. Adik-adik, para murid ini tidak pernah berharap bahwa Tuhan Yesus datang kepada mereka di saat seperti itu. Lalu apa yang terjadi? Satu orang, mungkin dia adalah hantu. Mereka tidak tahu bahwa Tuhan Yesus sanggup melakukan apapun karena ia adalah Allah yang berkuasa. Tahukah kamu bahwa Yesus adalah Allah yang berkuasa? Dia mempunyai kuasa untuk melakukan apapun, bahkan untuk menyelesaikan masalah terbesarmu, yaitu tentang dosamu. Dosa yang kamu katakan, ucapkan, lakukan yang tidak menyenangkan hati Tuhan. Kamu sering berantem kepada kakak adikmu, atau kamu kadang-kadang marah ketika kamu disuruh untuk melakukan tugasmu, atau kamu tidak taat kepada orang tuamu. Itu dosa dan kamu layak untuk dihukum. Kamu dan saya adalah berdosa. Alkitab berkata di dalam Roma 3 ayat 10 bahwa tidak ada yang benar, seorang pun tidak. Artinya semua orang adalah berbuat dosa, pantas untuk dihukum. Tetapi Allah yang menciptakanmu, ia sangat mengasihimu. Alkitab berkata di dalam Roma 5 ayat 10 bahwa Allah telah menunjukkan kasih-Nya kepada kita ketika Kristus mati di atas kayu salib. Artinya Allah mau mengampuni dosamu. Ia mengirim anaknya, yaitu Tuhan Yesus, datang ke dalam dunia ini untuk menggantikan hukuman dosa kamu dan juga saya. Ia memberikan darahnya, ia rela, ia disalibkan, dia dikuburkan, dan ia bangkit pada hari yang ketiga. Ia naik ke surga, dan ia mau kamu ada bersama dengan dia di sana suatu hari nanti. Ia berkuasa, ia mampu menyelesaikan masalah terbesarmu tentang dosamu. Bahkan juga Tuhan Yesus adalah berkuasa dan bisa melakukan apa saja, apapun, karena ia adalah Allah. Ketika murid melihat itu, mereka heran. Lalu ia berkata kepada mereka, "Ini aku." Ketika mereka mendengar itu, mereka tahu bahwa itu adalah Tuhan Yesus. Mereka heran. Tuhan Yesus datang kepada mereka dengan berjalan di atas air. Nah, adik-adik, tahukah kamu Petrus saat itu, dia bilang, "Tuhan, bisakah aku datang kepadamu?" Petrus mau datang kepada Tuhan Yesus dengan juga berjalan di atas air. Tuhan Yesus berkata, "Datanglah kemari." Lalu Petrus mungkin pertama ia ragu-ragu ia turunkan kakinya dari perahu itu. Mungkin ia senang Akhirnya ia bisa juga melakukan hal yang sama karena ada Tuhan Yesus. Ia mulai berjalan di atas air, adik-adik. Mungkin murid-murid mereka sangat heran saat itu, atau mereka sangat kagum melihat Petrus bisa berjalan. Tetapi Alkitab
kita bilang ada angin membuat Petrus menjadi takut dan ia bimbang. Bahkan saat itu dia hampir tenggelam dan ia berkata kepada Tuhan Yesus, "Tolong selamatkanlah aku." Wah, adik-adik, Petrus dia sudah mengalihkan pandangannya daripada Tuhan Yesus, sehingga Petrus lupa untuk mempercayai Tuhan Yesus dalam situasi yang menakutkan ini. Kadang-kadang kamu juga lupa untuk mempercayai Yesus dalam situasi yang menakutkan. Ingat, bila kamu sudah percaya kepada Tuhan Yesus apa? Yaitu percayalah kepada Tuhan Yesus. Ia akan menolongmu dalam situasi sulit. Tuhan Yesus akan menolongmu. Ia menyertai kamu seperti lagu kita berkata, Ia senantiasa menyertai kamu. Ya, Yesus mau kamu daripada kamu memikirkan masalah kamu, ya mau kamu mencari Dia terlebih dahulu. Kadang kamu lebih cepat mencari pertolongan dari orang lain daripada kamu mencari Dia, tapi Ia mau kamu tetap mempercayainya. Nah, adik-adik, mungkin kamu saat ini takut karena virus corona, atau kamu juga takut karena orang tuamu telah kehilangan pekerjaan. Kamu berpikir bagaimana kami akan makan, bagaimana masa depan kami. Ingat bahwa mungkin Tuhan menyediakan pekerjaan yang lebih bagus untuk orang tuamu. Oleh sebab itu kamu tetap percaya kepada Dia. Atau Tuhan bisa memakai siapa saja untuk membantumu dalam segala kebutuhanmu. Jika kamu sungguh-sungguh percaya kepada Dia. Jika kamu mau percaya kepada Dia, apa yang harus kamu lakukan? Pertama yang harus kamu lakukan adalah bicaralah. Yaitu kamu perlu bicara kepada Tuhan Yesus. Katakan kepadanya apa yang kamu perlukan dan apa masalahmu. Dan percaya Ia melakukannya. Ingat, ingat apa? Ingatlah ayat hafalan kita hari ini di dalam Mazmur 46 ayat 2, yaitu Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Artinya bahwa Tuhan Yesus adalah Ia menjadi penolongmu. Dan ketiga yaitu kamu perlu minta. Minta apa? Minta petunjuk daripada Allah, apakah itu jawaban yang benar atas doamu. Dan keempat, bersyukurlah ketika Tuhan sudah menolongmu. Jangan lupa untuk bersyukur. Adik-adik, Yesus selalu ada untuk membantumu. Jangan lupa untuk mempercayai Dia. Ingat bahwa Petrus, dia lupa bahwa Yesus ada bersama dengan dia. Saat itu Tuhan Yesus, Ia langsung mengulurkan tangannya dan Ia mengambil Petrus. Lalu Ia membawanya di atas perahu. Nah, adik-adik, Tuhan Yesus Ia berkata kepada Petrus, "Mengapa engkau menjadi bimbang? Mengapa engkau takut?" Wah, adik-adik, saat itu sekali lagi Yesus menunjukkan bahwa Dia dapat menangani setiap masalah bagi mereka yang mempercayai Dia. Pada saat itu, murid-murid melihat dengan heran kepada Tuhan Yesus. Mereka menyembah Dia dan mereka berkata, "Sungguh Dia adalah Anak Allah. Ia berkuasa." Benar, Yesus adalah Allah yang berkuasa. Ia berkuasa untuk menyelesaikan masalahmu. Bila kamu sudah percaya kepada Dia, percayalah kepada Tuhan Yesus akan menolongmu dalam situasi sulit. Ia senantiasa menolongmu. Bila minggu ini kamu mengalami masalah atau kamu sedang mengalami masalah, baik itu takutmu atau masalah tentang virus corona atau kebutuhanmu masa depanmu, apa yang kamu perlu lakukan? Maukah kamu? Pertama yaitu berbicaralah kepada Allah. Katakan kepada
kepada Dia. Maukah kamu ingat apa yang dikatakan ayat hafalan kita hari ini? Bahwa Ia tempat perlindunganmu dan Ia penolongmu dalam waktu kesesakan atau pada waktu kamu sulit. Dan ketiga adalah minta. Tuhan memberikan petunjuk yang benar. Apakah itu jawaban doa yang tepat? Dan bersyukurlah kepada Tuhan Yesus untuk kamu sepanjang minggu ini untuk menolong kamu. Kamu bisa menulis apa yang membuat kamu menjadi takut, dan kamu bisa berdoa kepada Tuhan. Kemudian kamu tulis ayat hafalannya dan kamu bisa taruh di tempat tidurmu di mana kamu bisa melihatnya setiap hari. Dan kalau boleh kamu juga tulis apakah kamu hari itu percaya atau tidak. Kalau tidak, kamu bisa periksa mengapa kamu tidak percaya, apa yang membuat kamu tidak mempercayai Tuhan. Kamu bisa tuliskan dan minta guru sekolah minggumu untuk menolong kamu bisa percaya sungguh-sungguh kepada Tuhan Yesus. Bagi kamu yang belum percaya kepada Tuhan Yesus, ingat, masalah terbesarmu adalah yaitu tentang dosamu. Tahukah kamu Tuhan Yesus juga mati untukmu? Ia mengasihimu, Ia mati untukmu untuk mengampuni dosamu. Bila kamu percaya kepada Dia dengan sungguh-sungguh, dosamu akan diampuni. Nah, ingat bahwa Tuhan Yesus di dalam Mazmur 46 ayat 2, Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Artinya bahwa kamu bisa datang percaya kepada Dia sebagai tempatmu yang paling aman untuk menceritakan setiap masalahmu, dan juga Ia akan menolongmu dalam waktu-waktu yang sangat sulit. Nah, adik-adik, maukah kamu percaya kepada Tuhan Yesus hari ini bahwa Ia akan menyelesaikan masalah terbesarmu dan dosamu, bahkan masalahmu yang lain Ia akan selesaikan. Bila kamu percaya kepada Dia, kamu bisa melakukannya hari ini. Kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih firman-Mu mengajar kami untuk mempercayai Engkau. Tuhan, kami tidak tahu dan apa saja yang dialami oleh anak-anak-Mu yang sedang menonton hari ini. Mungkin mereka takut tidak bisa sekolah. Mereka juga takut karena orang tua mereka kehilangan pekerjaan. Mereka takut akan kebutuhan mereka, masa depan mereka. Tuhan, tolonglah mereka. Roh Kudus-Mu menolong mereka untuk mempercayai Engkau, dan mereka memiliki waktu untuk berdoa dan meminta kepada Engkau. Hibur hati mereka ya Tuhan. Dan terlebih izinkan ada orang-orang yang menolong mereka, bahkan membantu mereka dalam situasi saat ini. Tuhan Yesus, berkati kami semua. Kami terus percaya bahwa Tuhan menyelesaikan virus corona ini tepat pada waktu-Mu ya Tuhan. Terima kasih untuk firman-Mu yang luar biasa. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.